kɛl mi cɛ guic kɛ ɣöö ca gatkiɛn bi nä därɛ kɔn go̱o̱rä bɛ kɔn kuɔ̱ɔ̱ny. Cu jɛ bi naŋ liŋɛ ɛ gɔaa, mark my word, kä liŋɛ ɛ gɔaa. Cu jɛ bi naŋ ɛn nɛnɛ ɛ kɛ Bul, ɛn nɛnɛ ɛ kɛ Leek, ɛn nɛnɛ ɛ kɛ Dɔk, ɛn nɛnɛ ɛ kɛ Lak. No. Cuɛ naŋ nɔnɔ cɛ jɛn ko̱r nan wä na min te na thin, min te na thin mi tuɔk nɔ ko̱r ma cäŋ wal mi nakɛ kɔn ja̱ŋ cɛ jɛn nɔ. Bul kɛ innocent. Bul pua̱nykiɛn kɛ innocent kɛ te Bul gɔw kɛ te Bul jiɛ. Kɛ ci Kuoth cɛ jiök cäŋ nan ci ben Bul in jiɛ nhial. Ci Bul in gɔw te kɛn piny ca kɛ nhiar piny. Bul in jiɛ ci ben kɛ nhial ca Bul in gɔw ca kɛ nhiar piny ɛ kɛn. Kɛ ɣöö wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi ca ɛ bo̱th ram mi jiɛ ba ɛ guic cɛ rɛ mi jiɛ a yɛn diaal. Nɛ ŋä dɛŋ mi wi̱c ɛ mi cɛ gɔ̱a̱r pa̱ny di ŋui̱ in puɔ̱ny ni kɛ lo̱c jiɛkɛ. Kɛ wi̱c mi ɛ jiɛ ji̱ ral a jiɛk puɔ̱nydu. So lakin ca ŋäc na ni jiɛ tɛ wun tɛ nhial. So ɛn ni jiɛ kä Bul cɛ tek kä garä cɛ tek kä community Bulä. Tɛ kä garä tɛ kɔn ca bi lɛl kɛ leader. Min jiɛk kä Bul cɛ tek kä community Bulä. No. Cuɔnɛ community Bulä cuɔnɛ jɛ kueth. Tɛ kä Bul ti kɔn in ci jiɛ la Bul ti kɔn in cam jiɛ ti kɔn in go̱r kɔ ba nuɔrä ba kɔakɛn. Mark my word. I'm riɛrɛ mɛ cɛ la rɛŋ responsible kɛ jɛ ŋɛn den tɔaŋ. Ram mi go̱r bi ŋa attack ŋa wä attack lap jɛn. Ma ji̱n gan wuɔr mi te mi ŋa attack mi attack lap den tɔaŋ. I'm very honest in my word mi lar ji̱ mɛ a ti kɔn ni cɛ search kɛ cɛ jiɛ. Bul ti kɔn tɔ Bul ti ni Bul ti tɔ cap kɛ innocent. Man mi la bap ni kɛ mi dan kanɛ guic ni duɔr gɔaa. Bul ti kɔn tɔ cap kɛ innocent. Bul ti cam jiɛ ti kɔn go̱r kɛ mi̱eth ti go̱r kɛ masuliya. Man a ŋuanɛ kiɛn a kɛn Bul ti kɔn ti ba nuɔr ba Bul kulɔ bap kɛ kɛ ko ba Bul kulɔ jiɛ kɛn. Kɔn mi canɛ Bul ku ba Bul ku jiɛ o jɛ nɔn ciɛ nɛn ca bap kɛ nuɔrä ca lo̱k kɛ nuɔrä ca go̱r kɛ nuɔrä bia nyuɔn a kɔn Bul bia la nɛ nyin kɔn nɔ ba kulɔ wä ci Bul. Ɛ cikɛ ba duɔ̱ɔ̱m ba jɛ Bul ɛ kɛn ba kulɛ jɛ. But at this time cakɔ thuɔ̱k cakɔ nɛn cakɔ Bul cakɛ bi bap. Cakɔ thuɔ̱k cakɔ nɛn cakɔ Bul cakɛ bi bap. Kä cakɔ Lëë bi bap. Kä cakɔ Dɔk bi bap. Kä cakɔ Jagɛy bi bap. Kä cakɔ ni diaal thi ram bä bap kä video dee ram bä bap thil kä jɛ. The same thing ɛmɛ ni Jikäny nɔ ca Jikäny bi bap ɛ Jikäny ti kɛn ɛ no no no. Jikäny kɛl yi jiɛ ɔ bɛ kɛ a raar yɛn kɛ jiɔk. Ɛnɔ kä Pangak. Ca ji̱ Pangak ya bi kueth Pangak kɛl ran Pangak ran ji̱ dhi̱i̱r ɛmɔ ci jiɛ ɔ bɛ kɛ a raar yɛn ɛ jiɔk. Ran ka wäär i̱ jiɛ ɔ bɛ kɛ a raar tɔ wali bɛ wä kɛ jɛ bɛ cɛl a raar inath. Ran lɔ kä mɛ yi jiɛ ɔ bɛ diɛl kɛ jɛ lap jɛn thilɛ mɛ diɛl kɛ ŋä kɛ kui̱ diɛl wanɛ kä news. Ɛn täti pany ca warɛga gɔr ɛn walɛ mɛ. Ɛ wur in cualɛ mɛ ci ku duɔl kɛn ja̱a̱ŋ ɔ ca garä jiök wä gɔr warɛga nuɔnɛ nɛ. Banɛ ku tëë gua̱a̱ banɛ ku dääk nuɔrä. Banɛ ɛn tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ puɔ̱nydɛ mi cualɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ kä Bentiu banɛ jɛ go̱l a wayami banɛ jɛ go̱r banɛ jɛ ɛ kui̱ŋ rɛy dieynä. Ku ba kui̱ŋ rɛy kä thilɛ mɔyɛ ni cɛ käm di Sudan dee wä ka̱m ni kɛn garä Bulä. Kɛ dee wä ka̱m ni kɛn garä Dɔk kɛ dee wä ka̱m ni Jagɛy kɛ dee wä ka̱m ni ji̱ Bentiu kɛ liw kä ci tha̱a̱ŋ South Sudan cɛ käp. Ni ji̱n mi ciɛ gui̱n nɔ ciɛ dee jiɛ wä ɛ plan ni jɛn. Ji̱ ram mɔ tɛr cuɔ̱ŋ mɔ ji̱n a ji̱ kueŋ dee yɛ mɔ. Mɔ ku dhal nɛ kɛn dee inä tëë kɔn ti nɛmɛ bo̱th dhɔl tëë tɛr kɛ ko̱r ni mëë ka inä dap. Kɛn te pany cɔl kɛ militia ni. Bi thilɛ ji̱n ca i̱ bu cɔl militia. Ɛ ji̱ pu ca i̱ bu cɔl militia. Ma wur in cɔal nɛmɛ bo̱th dhɔl lɛ gat yɛ ya ko̱t tɛn kä time SPLA. Ɛn gat yɛ lɛ ci nyieny. Ca kɛ bɛ cɔl kɛ nan confirm. Ji̱n ca i̱ bu cɔl cäŋ kɛl. Ca i̱ bi gɔ̱r cäŋ kɛl ɛ ji̱n nyagat lar kɛ kɛn tɔk kɛ nyagat ni. My friend cu rɔ met. Cɛ ca mɛ tɛm yal tɛr cuɔ̱ŋ ba kueŋ dee thin tɛr cuɔ̱ŋ kueŋ kɛ dee yɛ. Cɛ warɛga gɔr wä run ɛnɛ tɛr cuɔ̱ŋ ɛ ba ma dee yɛ ɛ kä ba wä ŋi̱eec kä ba kueŋ mɛ dän ko bɛ kä wä nɛ. Ko bɛ kä wä use ba na kulɛ wä nɛ kɛn. Bi garä kulɛ ŋa̱cni ɣöö ɛ kɔn tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ kɔn kä Bentiu ɛ ca kɔ nhɔk ɛ kumɛ ɛ ba kɔ moc kɛ guɔ̱r ɛ kä ba kɔ rial ɛ kä ba kɔ moc kɛ yio̱w bɛ kɔ mɛr yio̱w di nyin ti̱i̱t ni bɛ wä keth kɛn ɛ ciɛ mi la keth kɛ ciɛ mi la keth kɛ cow kɛ bathroom. Bɛ kɛ wä keth bɛ kɛ keth thi̱n nyin ti̱i̱t yio̱w di nyin ti̱i̱t bikɛ wä ayo ca yio̱w ŋun ca yio̱w ŋun yio̱w ti̱n dolar ɛ ti̱n bi na kulɛ wut dolar ɛ ti̱n ca dolar ɛ ŋun ɛ kumɛ kiɛr wen cɛ kɛn kä mɛ yɛ kä mɛ ni yi lia̱a̱. Yɛn ni ti kɔn ba naŋ rɛy Bentiu cual tɛɛr cuɔ̱ŋ ko cɛ bul kärɔ̱diɛn. Tɛ dɔk thi̱n ti Jagɛy thi̱n dɔk ɛ duɔl kɛnɛ Jagɛy ɛ duɔl kɛnɛ ɛ ma päthdiɛn ɛ Lëëk ɛ duɔl kɛnɛ ɛ ma päthdiɛn ŋa̱nä kɛn duɔl kɛnɛ. So bɛ kɛ bɛ kieth kɛ cɛ rɔ kɛ cow cow rɔ kɛ la bi kieth ba rum cɔr kɛ bi thuɔ̱k. Kɔn cow ci dee mɛr but kɛ la cow nɛ kä bi jɛ la cow kɛ ci dee mɛr nyur ba rum la cow kɛ nyin all day cɛ dee mɛ tuɔɔk. La bi kieth nɛ bɛ rum ba la ŋɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛn cow cɛ rɔ kɛ mɛ ci kɛ dee mɛ thuɔ̱k. Mi but mɛ but in kɛ bɛ rum la cɛ rɛ mɛ cow la cɛ rɛ mɛ ci ɛn puɔ̱nydu kɛ la bɛ jɛ rɛ mɛ ci kɛ dee mɛ thuɔ̱k cow tɔ. Kä la bän ji̱ bi tiɛɛr kɛ piny cɔr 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 cikɛ thuɔ̱k. A jɛn ta̱a̱ yio̱n ɛ kumɛ kiɛɛr. La kiɛth kɛ piny yɛr kɛ cow cɔr dɛ bikɛ thuɔ̱k. Ɛ run ci li̱w lɔr kɛ wam. Yɛn garä ti kɔn tekɛ Bentiu Bentiu ɛl kubur kɛ li̱w. Mɛ no̱o̱ŋ kɛ mɛ. Cɛ bi thuɔk kä Bentiu jɛn kual jɔn news ti liɛŋ kä share jɛn video dä mɛmɛ ko ɛ very important for the future, for the reference future. Ɛn video lialɛ mɛ for the reference future ɛ gɔaa kɛ yɛ kɛ wä bia loc thi̱n kä bä loc thi̱n. Mi naan in kualɛ ruac kɛ ŋa lɔŋ thi̱n jɛn in. Ɛ wä wɛ ɛ nɛnɛ cɛ wä pek kä Bentiu kärɔadɛ. Nɛnɛ wɛ rɛy lɔkä. Bɛ gaa lɔkä ti kɔn in cɔal ɛ White Army lɔkä bɛ kä wä go̱r. Bɛ kä go̱r bɛ kä jiö yɛn ba yɛ kueŋ dee yɛ bɛ warɛga nyɔk gɔ̱a̱r ŋän White Army lɔkä kɛ bä ŋuɛnɛ diaal rɛy lɔkä kɛ bä ba kɛ bɛ kueŋ dee yɛ ba thɔth ran gaŋ kɛn. Ɛ cam ji̱ pay ben kɛ la plan ji̱ pay ben kɛ ja̱a̱ŋ kä wä ba nuɔr kulɛ nyɔk use kɛn against nuɔr. And then bɛ warɛga nyɔk gɔ̱a̱r bɛ gɔ̱a̱r rɛy bɛ gɔ̱a̱r kä Jikäny bɛ Jikäny jiö cam gaŋ dɔr ki̱i̱r. Ŋuɔ̱n ɛ jɛ ɛ ba kueŋ dee kɛ liw gaŋ dɔr ki̱i̱r. Cam in bänɔ kɛ ti bɛ ti kɔn kɛn cup kä yɛn tha̱a̱ŋ nath. Jɛn ɛ ben ɛ bɛ kä tha̱a̱ŋ nath cärɛ kɛ juey mi ɛ gua̱a̱k kɛl käp cop ri cärɛ kɛ Ebola mɛ ɛ ka̱p kä Africa mɔ bɛ käp ɛ rɛ Africa mɔ bi na diaal wi̱i̱ ɛmɛn ɛ America mɛ kɛ Ebola. Cɛ juey ram kɛl. Nɛnɛ bä mɛ cɛ bä kä ji̱ Bentiu kärɔ̱diɛn cɛ ŋuɛn ni cɛ biɛ kärɔ̱ wal in diaal bä kä jɔl arɛ jɛ. Ɣɔn ni jɛ mɛ bɛ gɔ̱a̱r mɛ ba nhɔk nuɔrä. Mɛ ba law mɛ kueŋ thok nuɔrä ba ku lueth kä nuɔrä na law mɛ kueŋ thok diɛn mɛ ba nhɔk kɛn a law mɛ kueŋ thok diɛn nuɔrä mɛ. Ka law tɛkɛ cɛ lɛ ka law cɛ lɛl cɛ rɛ kɛ mɛ thɔl bä. Cɛ la bä cɛ kueŋ thok du bɛ wä kac ni walɛ bi ŋa̱c nɔ a law kä thɔl. Mɛ wi̱i̱ cop kueŋ jɛn ɛn tuɔɔk ni walɛ bɛ kac thɔl. Ɛ jɛn cɛ lɛl inɔ ɛn kumɛ Kiir. Bɛ jiɛɛn kä Bentiu bɛ rɛy lɔkä. Mark my word. Bɛ jiɛɛn rɛy lɔkä. Bɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn tekä Jikäny bɛ kä wä budä bɛ kä kueŋ dee yɛ bɛ rɛ nyɔk ben Pangak bɛ kä bɛ nyɔk jiö youth diaal kä bɛ dee yɛ. Cɛ ku thuk a jiäk yɛn diaal cɛ youth wi̱c yɛn ku jiäk cɛ bɛ kua̱rkun kuämi yɛn ɛ bɛ kua̱r White Army kuämi yɛn ɛ kɛ cuɔrɛ but yɛn kua̱r White Army bia kään. Bɛ wee mä yɛn ɛ yɛ bɛ wee mä la käp ɛ ni rɛ bɛ wä luɛŋ bɛ na bɛ ram ɛ käp bɛ na bɛ ram ɛ käp bɛ na bɛ ram ɛ käp bɛ na ɛnɔ. Bia ŋa̱c nɔ ŋa̱c yɛ käp kɛ juey ɛ ŋa̱c yɛ mujaram dul wal kɛ wee kɛ ŋa̱c cɛ dul wal kɛ Nairobi ŋa̱c dul wal kɛ Juba kɛ luny jɔw näk näk ɛ di̱t kɔn bɛ kɛ nyɔ näk näk ŋuanɛ. Näk ɛ cɛ thun di̱t kɔn cɛ kɛ thun mɛ dɔktor ɛ kɔn bɛ yɛn ŋuanɛ bɛ nyɔ näk nɔ te di̱n jaŋ. Bia lon te di mɛ. But kɛ next 5 years to 3 years bia ŋä bɛ jiɔ dɛŋ ruac kɔŋ lat kɛ na kɛ last year kɛ 6 month mɛ bia wä dɛŋ ruac lat di cieŋ dan ni cɛ la thuɔk ko yɛn. Lo mɛ lar kɛ yɛ kɛ lɛp nɔŋ yɛn mi yɛn kɛ waŋdun yɛn wärä. Mi lar yɛ mɛ te di panyɛ cia yɛ lin yɛn ji̱ Bentiu guɛ jɛ den tɔŋ mɛ kuan kayɛ den tɔŋ mɛ ram mɛ jiɛ den tɔŋ kueth na den tɔŋ lo no bä te yow den tɔŋ lo no ba gɔw den tɔŋ kɛ lo no bi nɛ riɛŋ den tɔŋ lo no ba nɛ muc kɛ yow jaŋ den tɔŋ lo no wä nɛ bä kuɛn kɛ ciek den tɔŋ lo no bä tekɛ yow. A ji̱n ɛnɔ lakin den tɔ̱a̱ŋ go̱o̱r ni wä bi gɔaa. Nɛ ni riɛm ya ben bi nam a gatku. Cɛ näk ni ji̱n kärɔa ben nam a gatku. A riɛm a lär ɛn jaŋɛ. Ma lär kɛ Santino den wuɔlɛ ben nam a gatku. Kä bɛ kä gat nuɔrä. Ɛ capɛ mɛ wä ji̱n ɛ lɛl kɛ nɛ ɛ kä lɛl mɛn bɛ kɛ nɛ ŋuan mi tuilä. Bɛ gat nuɔrä tekä Jubɛ. Bɛ gat Pangak. Bɛ kä gat ji̱, bɛ gat ji̱ dhirɛ, bɛ gat gan wäär, bɛ kä gat thiaŋ, bɛ kä gat len, bɛ kä gat bulä, bɛ kä kɛn thuk duël kɔn diaal kä county nä kɔn ti 16 bɛ kä kɛ. Cɔl rɔ thiathin ma dee nä. Cɛ bä kä jaŋ, mɛn ɛ kuoth ɛ nɛn bä te pany wä ba nɛ ilɛl nɛ cɛ bä kä jaŋ, cuɔr ɛ but ɛ jaŋ, kɛ gat te kä Jubɛ. Ko ca jiɛ bɛ jɛ puɔ̱nydiɛn, ɛn wä cap, ca guɔ̱ɔ̱r, nɛ White Army kɛn kä cap, ci cap da̱k kɛ kɛ. Ca guic ki cap yɛ da̱k kɛ kɛ. Cakɛ bi nhɔk jaŋ, bi jaŋ bɛ kɛ na. Liɛŋ nyɔa jɛ liɛŋ wä lar yɛ mɛ kä news. Garɛ ca guic kɛn ca bakɛ lo̱ jaŋ. Garɛ ciɛr kɛ ciek mi ca kuën ciek. Kuɛ ciek mi ca kuën ciek kɛ wur mi ciek ɛ da̱k. Kɛ wur mi go̱r ciek ɛ da̱k. Jɛn ciek garɛ. Wur mi go̱r ciek ku da̱k. Mi go̱r ciek ku wä bɛ da̱k cɛ cum na kɛ cia cum stand down bɛ da̱k. La nuɔ̱ni bi yɛr ɛmɛmɛ. Nuɔ̱ni yɛ bi nuɔ̱n ko̱n da̱k ciek easy bi nuɔ̱n bɛ wi̱c lɛ anything. Ku te ti ŋuan di cari ti kiri expect mi dan däk bä tuɔɔk ciek nu kä cikɛ tuɔɔk. Kä ciek mi par jɛ däk lɔɔrä bä la nuɔ̱n kɛ kui̱ mi däk jɛ. The same kɛn garä ko bakɛ ji̱ da̱k jaŋ bakɛ divorce jaŋ. Ca guiyɛ kɛn thi gua̱a̱ bikɛ mi̱th thi̱n. Ca guiyɛ kɛn ca rɛ bi luäŋ ko jaŋ däk kɛ puc ci luɔ̱mdiɛn kɛ da̱k jaŋ cɛ da̱k. Ɛ giɛ relationship diɛn kɛ jaŋ cɛ da̱k. Friendship diɛn kɛ jaŋ cɛ da̱k. Ɛ luɔ̱m ɛn I love you cɛ da̱k kɛ jaŋ ci jaŋ kɛ jiɔ we don't love you anymore mi cia nuɔ̱ɔ̱rä mi cia kɛ kɔl lät cap kiɛn we don't love you anymore cakɔ yɛ nhɔk. Ɛn täätɛ pɛny kɛ go̱r kɛ da̱k kɛ kɛn kɛ jaŋ. Ca ca̱p nyuɔn no̱o̱ŋ kɛn garɛ ba kɔn dee ja̱ŋ garɛ, garɛ ban da̱k kɛ ja̱ŋ garɛ, garɛ kɔn ba kɔn divorce ɛ ja̱ŋ garɛ, garɛ ba kɔn divorce ɛ ja̱ŋ garɛ, ban kulɛ wä ni kä ba kɔn wä dee ja̱ŋ. Kɛ ja̱ŋ ɛ jɛn wur in gɔaa nan in ni cam ni duɔth kɛ, kä la̱t nɛ, kɛ canɛ ku da̱k kɛ nɛ kɔn, banɛ kulɛ wä ni kä. Ko la nyuur kä rɔ yɛn ba garɛ. Kɔn garɛ mɛ yan ku da̱k nɛ kɔn ɛ. Tɛ si ca banɛ kulɛ wä ni kä cap ca kɛ naŋ ɛ garɛ, ca kɛ naŋ ɛ group, ca kɛ naŋ ɛ opposition nɛ. Banɛ ku lɛl di kɔn i̱ ta̱n rɛy ti kä ti can ti naath. Ɛ jɛn kulɛ ben kä kɛ wun ni tuɔk, plan mɛ ba wo, ɛ ba ŋuɛnɛ. Kɛ ŋuɛnɛ ca kɛ lo̱ ŋuɛnɛ kɛn. Ca plan mɛ ba kulɛ go̱o̱n ŋuɛnɛ kɛn ca kulɛ rial kä kɛn. Plan mɛ ba go̱o̱r ŋuɛnɛ ca kulɛ rial kä kɛn. Wä ba ŋuɛnɛ ba kɛ mɛr cien la mɛr kɛ ran kɛ jɛ ba dɛ cie yɛn ŋuɛnɛ. Mɛr kɛ ni cien mi la mɛr kɛ jɛ ba dɛ kɛ rɛy. Kɛ ɣöö garɛ ci luɔmdiɛn cɛ da̱k kɛ ja̱ŋ. Garɛ luɔmdiɛn cɛ da̱k kɛ ja̱ŋ. Garɛ luɔmdiɛn cɛ da̱k kɛ ja̱ŋ. So ka̱n ja̱ŋ guiyɛ ni wä duɔ̱p inan dee jiök nɛ ŋuan dual kɛ kɛ wä mi wee wä la opposition nɛ bek idea kɛ wä nɛ nɛ ba garɛ ti kɔn ca yɛn bakɛ ji̱ loc mi wä a jiök kɛn thikɛ luɔt. Thikɛ faidɛ. Gar ti kɔn te luaak kɛn te faidɛ. Ba gar kulun ca go̱r kɛn. Jiök kɛ ja̱ŋ kɔn bä ŋuɔt takɛ faidɛ. Kulɛ nyukä mi kɛ ŋa̱r banɛ ja̱ŋ kulɛ kɔn binɛ di. Ɛn ɣöö banɛ jiök kɔn ŋuɔt kɔ kɛ luɔm ti gɔw. Banɛ ja̱ŋ kɔn binɛ di. Ko banɛ jɛ jiök bɛ jiök ŋän Par Kuɔl ŋuɔt ɛŋä luɔm mɛ gɔaa. Kä bɛ jiök ŋän Lo̱l Gat Kuɔth ŋuɔt ɛŋä luɔm mɛ gɔaa. Kä bɛ jiök ŋän Wur Yal a Tut Kɛw ŋuɔt ɛŋä luɔm mɛ gɔaa. Kä bɛ jiök ŋän Wur Yal a Ŋuɔt Mɛ Tui̱ ŋuɔt ɛŋä luɔm mɛ gɔaa. Kä bɛ jiök ŋän Wur in cɔal ɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok ŋuɔt ɛŋä luɔm mɛ gɔaa. Kä bɛ jiök ŋän Wur Yal a Kun Puɔ̱c ŋuɔt ɛŋä luɔm mɛ gɔaa. Banɛ jɛ lɛli banɛ ja̱ŋ kulɛ jiök kɔn luɔm ti gɔw. That's jɛ tekɛ thi̱n ta̱t ɛ pany. Ko ba rɔ proof. Ca tuɔk kɛn di cɛ in thalɛ kɛn dee kɛ thal dhor ja̱a̱n ca kɛ lo̱c ja̱ŋ. Ca tuɔk kɛn di Madit ni thalɛ kɛn Madit Hilbert ca kɛ lo̱c ja̱ŋ. Ca tuɔk kɛn ba mi cɔal ɛ Caster ba thalɛ kɛn ca kɛ lo̱c ja̱ŋ. Ca tuɔk kɛn ko kɛ luɔm. Ca tuɔk kɛn nɛnɛ ba mi cɔal ɛ cäi ɛ ba thalɛ kɛn ca kɛ lo̱c ja̱ŋ. Ca tuɔk kɛn ba jo̱o̱c camɛ kɛn ca kɛ lo̱c ja̱ŋ. Ca tuɔk kɛn ba Kuɔl Manyaŋ nyuɔth ɣä dee thɔl camɛ kɛn ca kɛ lo̱c ja̱ŋ. So garɛ cɛ wi̱c jiɛn wee dhup ɛ kɛn nyin jiäk diaal ba kɛ lɛr ca kɛ lo̱c ja̱ŋ thi̱n. Ci ku wee kɔn kɔanɛ kɛ ɛn ŋuan ni nuɔrä. Kɔanɛ kɛ ŋuan nuɔrä. Bi ja̱ŋ bi kɔn kulɛ nhɔ. Tätdɛ pany kɔakɛ ni gaat, kɔakɛ ni gaat dɛ kɛn. Kɛ wee ba kulɛ nhɔ ja̱ŋ. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm. Kɔakɛ ni gaat dɛ kɛn. Kɛ wee ba kulɛ nhɔ ja̱ŋ. Kɔakɛ ko ca ɣɔn kɛ kɔn nyiet mi dala wa nyiet bi ja̱ŋ jɔ gar mar ŋän ta nyaat mi gɔaa mi beautiful. Kä jɛn queen ni wun mi yie naŋ te di pany cie wä tɔ̱a̱c kä yiŋ moc kɛ 10,000. Gar mar den kula mäth ti gɔw. Ɛ nyam mi gɔaa ni jɛn cäŋ ar nyaat te cäŋ nyaat mar te cäŋ kɛ nya way te cäŋ jɛn ni jɛn kui̱ wun ji̱n ni riɛw jɔl ji̱n ja̱ŋ mɛ bi ja̱ŋ jɔ okay, okay. Kala bi moc kɛ 10,000 bi no̱ŋ nyaat mor ɛ bɛ no̱ŋ nyaat mar nyaat du bi ŋu thop kɛ mɛ nyier nyier kiɛn. Thop raan kɛ ma ciekɛ. Wala ciekɛ mi nan cä ŋar wala ji̱n ja̱ŋ mi yiŋ moc kɛ, ji̱n wur jäŋ mi yiŋ moc kɛ 5,000 te di pany. Jɛn luɔr yɛn di no̱ŋ ciekɛ pany di no̱ŋ ji̱ riɛ bulum. Kä jɛn ciekɛ gɔaa lɔŋ jɛn cä kakɔ tan taw 3 man kakɔ tɔy. Jɛn luɔr pany di no̱ŋ ji̱ riɛ bulum. Ɛ mi lɛl kɛ nɔ kä Jubɛ ɛ gar ɛ Jubɛ. Ɛn wä ran ciek thop. Kɛ wä ba muc kɛ yio̱w ja̱ŋ. So thop ran nyaadɛ kɛ wä ba muc kɛ yio̱w ja̱ŋ. Thop ran nyaadɛ man kɛ wä ba muc. Ci ku thuɔ̱ɔ̱n tɔ̱tɔ̱. Cɛ ku thuɔ̱ɔ̱n ɛn gem ya ŋa̱c kɛn ja̱ŋ ca kɛ thuɔ̱ɔ̱n nyiek kiɛn ma man kiɛn ca kɛ thuɔ̱ɔ̱n ja̱ŋ kɔr. Ca kɛ dee ja̱ŋ kɔr cikɛ thuɔ̱ɔ̱n. Te ri pany ci ku ben kä ɣöö nɛnɛ ba ku kɔanä pany yɛn ŋuɛnɛ. Ba wä kɔanä pua̱nykiɛn ba kɛ cɔl ba tɛɛr ba wä tɛɛr cuɔk nhɔk wä bɛ wä ko̱r rɛy lɔkä nhɔk wä bɛ wä ko̱r rɛy Pa̱a̱n Gak nhɔk wä bɛ wä ko̱r gui̱ mɛnɛ ba rɔ nyɔk ɣec ji̱ Pa̱a̱n Gak cikɛ wee ca cuɔr kɔ lɛ nuŋ tɛɛr cuɔk ni kɛ Bentiu kɔn ba la dee kɔn kɔn ba kɔ ben kä kumɛ bä ba rɔ ku gaŋ bi nɛ ku tekɛ dee ci nyi̱i̱ŋ kɛ rɔ̱diɛn. Bi nɛ ku la jɛ bi nyi̱i̱ŋ ji̱ cien jɛ bi nyi̱i̱ŋ ji̱ cien yɛn nɔ jɛ lɛ rɛn nɔ divide the rules. A jɛn bä kä kɔn jɛn ben yɛn wä liɛŋ a jɛ gɔaa share jɛn video mɛ very important. Video mɛ ɛmɛ bi kɔn dä mänɛ raar. Ɛn video mɛ mɛ karɛ jɛ rial kä gɔaa ti lɛr yɛ ti kä wä wi̱i̱dun ŋot dɛ tanɛ kɛ riɛk mɔyɛ ŋä kɛ thäm. Mɔyɛ ŋä kɛ thäm. Ŋot tanɛ kɛ riɛk mɛ karɛ kɛ rial kä ti lɛr yɛ ti mɛ kanɛ car thin ɛ gɔaa kɔn ji̱ raar mänɛ kɔn ji̱ rɛy as a Nuer community kä diaspora as a Nuer community kɛ liw kä Canada kä Australia kä US, kä Europe. Mä kanɛ car ɛ gɔaa kä dhɔr banɛ jɛ luä. Dhɔr jɛn ɛ ŋa̱r kɛ ŋa̱r ɛ ga̱r ni dhɔr kɔakɛ jɛ ga̱r. Banɛ thi dhɔr. Banɛ thi dhɔr kä South Sudan kɔn nuɔrä mä canɛ car ɛ gɔaa banɛ thi dhɔr. Ko ca ŋa̱c kɛn Nuɔ̱ɔ̱r kɛɛliw cɛ ŋɛ̈ny cɛ wee solution dee bi na da̱k kɛ Ja̱ŋ ca ŋa̱c kɛn. Jɛn kual ɣä kɔn ɛ ŋuɛn ɛmɛ ko ŋuɛr cɛ ci ŋuɛn ci rɔ jɛn jiɛ kä ŋuɛr ɛ jɛn thir luaa. Yɛn ŋuɛn liɛŋ ɛ gɔaa ŋuɛr ɛ jɛn thir luaa. Ŋuɛr ɛ jɛn käp cieŋ cuɔ̱ŋ. Ŋuɛr ɛ jɛn gaŋ cieŋ. Ba kulɛ jiɔ ram mi di̱i̱t lɛl mɛ lɛl mɛ lɛl mɛ lɛl mɛ. A jɛn ta̱a̱ tëkä. Mi wiaa rɔ kɔa cia kɔa ma gaatkun. Ku but a pany mɛ ji̱n ŋuɛr ɛ ŋot i̱ buɔ̱m di̱t i̱ wuut i̱ jalɛ. Gaatku kɛ gaat dämuɔɔr cikɛ kɔa. Mɔ ɛŋɛ kɛ thäm. Gaatku gaat dämuɔɔr cikɛ kɔa. Mi wi̱i̱ nhɔk wä bi wä kɛ Ja̱ŋ, bi wä la ni lär Ja̱ŋ, bi wä gaŋ ni Ja̱ŋ, bi gaŋ ni duɔ̱ɔ̱p Warap, bi gaŋ ni wä ci Ja̱ŋ bi wä bar ci Nuɔ̱ɔ̱r. Sorry, te ram cieŋ cɔl, malec. Te ram cieŋ cɔl. Cɛ video lɛ gak kɔ mi cikɛ yuar rɛy kɔn. Ɛ cɛ la gɔaa. Dhɔr cɔal Israel mɛ cuŋ ɛmɛ. Cuŋ ɛ kɛ nɛy da̱ŋ bädäk. Nɛy da̱ŋ bädäk ŋuan ŋuan nɛ wä ci tetdä ŋuan ŋuan nɛ nɛ. Nɛy da̱ŋ bädäk ɛ kɛn ci Israel jɔɔc kɛ kɛn. Nɛy da̱ŋ bädäk. Mi kɛ nyuurɛ ri luɔk carɛ kɛn luɔk thurɛ kɛn Israel derɛ gɔaa di. Kä ŋu ba rɛl kɛn ba dhɔr in kulɛ ji̱ thikɛ dhɔr ni da̱ŋ bädäk thilɛ mi yal Israel. Ni nan ɛ Palestine kɛɛliw thilɛ mi yal Israel. Kɛ history duŋ Israel ni da̱ŋ bädäk. Ɛ kɛn ɛ ci nyuur ni da̱ŋ bädäk diaal cikɛ bä la kua̱r diaal ni da̱ŋ bädäk ti nyuur. Tuk dɛ bɛcɛ. Kɛ decision mi kɛ riɛk mak ji̱n guandɛ. Jiɛk cuɔ kɔn la mobilization ti cɛ mi lɛ kɔn mobilization. The first step la kɔaŋ lɛl ni ti tekɛ riɛk la kɔaŋ kɔn la mobilization bi kɔn la ro̱ŋ lɔc nath. Ɛn te nak kɛ riɛk. The first step la kɔaŋ lɛl jɛ a mobilization kɔ bɛ ro̱ŋ lɔc nath. Ni bia na kulɛ jiɛn kɔn nhɔakɛ jɛ kɛn kä bia advisor kulɛ jiɛn rɛy nath. Ciɛ ŋän mɛ tuɔɔdɛ jɛ mɛ ɛ wä Nuɔrä bi gɔw ɛ wä ba advisor jiɛn rɛy nath. Ni ti ŋɔ wun ti di̱t kɔn ba na lueek kɛn kä ba na la thuɔ̱k cäŋ mɛ dee la rɛ jiɛk ba kɔn lueek ni nɛ jiɛk mi dan jɛ kɔn tuɔɔn ni jiɛk kɛ wä bɛ ji̱ tuɔɔk rɛy dan. Bi ram mɛ jiɛ bi ɛn mi bi ŋa̱cnɛ wänɛ ba ben kä ji̱ bɛ jiɔ la lär yɛn mɛ jiɛ kɛ cia kɔ cia rɔ liŋ cia mɛ kɔ lär yɛn yɛn bi jiɛ bi jiɛ bä nɛ rɛy diɛn bi ɛn mi bi ku jiɛ. After ci mobilization ci lɛl bi raan du ŋa̱c kä bi gua̱n tɛ̈r du ŋa̱c. It's not easy. Mobilization cɛ easy, mobilization ba lɛl na ba mobilization lɛl jɛ Galuk, lɛl jɛ Nyandɔw, lɛl jɛ Cieŋ Nɔa, lɛl jɛ Cieŋ Kuɔth, lɛl kɛ jɛ Manuɔrɛ diaal, lɛl kɛ jɛ Thar jɛ Liey. Ɛn an mobilization kɛ liw lɛl jɛ Nyɛrɛ ti, lɛl jɛ Nyɛrɛ warriors, warriors ni. Ɛn ni nan cɛ easy. Guic yi jɛ ji̱n cɛ rɛ mɛ easy mobilization. Kɛ ba rɔ ŋa̱c. Ɛ wä ŋam nhɔk Nuɔr kä ŋam ci Nuɔr nhɔk. Ɛ ŋam nhɔk ni position kä ŋam ci position nhɔk. Ɛ ŋam nhɔk ni mi̱eth mɛ dee rɔɔdɛ kɔak kɛ mi̱eth. Ɛ ŋam ci rɔɔdɛ kɔak, ɛ ŋam rɛy ciëndɛ kɔak mɛ dee ciek kɛ kɔak kɛ ram ci ciek kɛ dee kɔak kɛ ram mɛ dee.